Berta kipiatu reporters, journalist atau ampan curo lo ini dak nangai setong dono pot pini ne litu political opposition political party kedoan lapen social organization kedoan including KSA ne litum dak pini a joint meeting isi kedua the la pohelo Karbi Anglong lapen di Mahasau matalo di Mahasau pule pudam se tahadak Karbi atum area umrongso beteke Adani Ambani Hinduja Greenco lapen ke Godrej lapen Baba Ramdev latum hai hu yapan ilitum Karbi Anglong tribal land area under 6 schedule si alang litum pan longle pivaret alang litum pan alang litum ke tribal organization kali tribal corporates ta kali lake totally 6 schedule constitution sikapi phuglo lakapi phug jotam ta kali alang litum ke chaya bangke Karbi Anglong ke do an along le ilitum akhei amen povedet si Karbi Anglong papi pulong le det ji po pansinon ke claim along le bangai laga pondet parpu pondet lagi unji kali ahok lo latum itum Karbi amen bangai papa vedet ji halatum si cerai kip ji pusi amata ahok alamen pudam lo ilitum Karbi Anglong lapen north east anatuke ilitum area akhei kali ilitum Mongolian akhei non hala area akhei si ilitum along lege cerai kip ya pansi kabor il latum kabor i ke BJP atum apan ke RSS atum si ke Japon ka direction ipi RSS atum ke Manusmriti along ke tok ateng siala tum kami claim Manusmriti along ke puke ilitum Shudra atum itum tribal atum ke longle cerai longle hompoti tibi longle tada katok Angke Karbi Anglong ba di Mahasau pulote ba borolen posita laga boro to malongli di masa to malongli Karbi to malongli pupinako hompoti duolo ilitu la hompoti itu malongpen ilitum hompurti putapu argom itu property kapawedet ya pasi alang itu ke claim la sinon adani ambani chochelang aku wang tu ojilang posing litum sarkar at alongpen isi confidential or information itum ke long du here me mi alam ilitum han sakor sadi na pinchong etia pande claim long le la sinon survey ta pa survey long le det non ninkan follow long le ka pa survey long le det atheke lai hui ke itum Karbi atum along le kali I have to away to puja pansi la ke claim non itum rare art uranium platinum lapen ke gold lai hui an ke pon dia pansi ke claim la pen pon da pon bong la ilitum ke lang dun prong chon na la si itum lang dun prong ke chok chedet ke chok che the ke itum me thama si mer det po la posi nitum la opposition a party ke doan lapen ke social organization ke doan da Karbi Anglong non ma ke Karbi atum situation sita kuki atum area ta long lege che raidam po rengma area ta long lege che raidam po dimasa area ta long lege che raidam po khilonjia ohomia area ta long lege che raidam po lapen ke adivasi atum long lege ta che raidam po lapen khasi garo atum long lege hey atum asong anta pangrom ponsi non ne tu che song ya pan pini decision resolution and tip lo lapen mo Januari ner keparni nilitum procession dosi memorandum submit ko lapen ke lapi inton tedet gelak nitu memorandum submit det ken nitum imhong ji ruini ke imhong nanji laga government atum da rule lo ruini ang bong ke kopine so ne claim nanji yong si ruini ang bong da ang na claim le det pulo den nitum ke ka che song bang inton telo ha ka piju tam dia bang ke la ka autonomous state long vek nanji lai lo kam athema autonomous state long le tikke Assam government si ilitum amunit tumpan aripen law aripen si kok ning si ilitum pan ilitum alitar tumpan ke pasohi beret agreement anta pasohi dun baret organize
Organization amen pinini tum dak organization amen nili chini at ita dak na itong dun lam kaningya tuman pini dak ka participate tuman Robi Kumar Phangcho alangli CPIM pen alangli dolo Robindro Rongpi alangli JCCPA pen alangli dolo Soy Singh Rongpi alangli HTL pen la pen JCCPA pen lo alangli Jogot Singh Ingti alangli Congress pen lo la pen ke Sukur Singh Singnar alangli NPP pen lo la pen Sar Singh Ingling ASDCS pen lo la pen ke Barnabas Kili KSA Inglong Po la pen ke Sumit Timung KSA la pen ke Rajen Timung IPP la pen Women Justice Forum pen Violet BP alangli dolo la pen Karbi Anglong Democratic Women Association pen alangli tum nili amen bang dak tok ti der lo amen kupu mayo Sanget Sinarpi alangli dolo alangli talam nang jedon lo la pen Biswajit Jyoti Teron KSA pen dolo la pen Samson Ingti KADSA pen dolo la pen ke Klengdun Phangcho All India Students Union body alangli Aisha la pen Rong Kim Timung KSYC Vice President alangli tadolo la pen Longkiram Tokbi alangli President Karbi Anglong Kisan Society body Somik Sonta Sobha alangli dolo la pen Sonjip Kramsa Karbi Youth Association pen dolo Vikram Hanse alangli APHLC pen la pen Protima Inghipi alangli Karbi Anglong KNCA alangli General Secretary alangli tum andak lam nang mingge dut erno la parta da ka chetong tum ke bang haru bak do chetong lo ni tum pin bi syojeti bu er la alangli me alangli tum an dolo la pen nili tum la is song kedoan pen opposition party kedoan a president atum a general secretary atum ke convener pusi cipulo convening committee ako ni tum la procession do de ako do tuyela convening body la lake ni tum organization of president andang sida kalang organization long president kedoan lailo ni tum pinia decision ke enke tarik ne cap ya lake ni tum procession la pen procession do po la pen ke memorandum ta submit ko la pen non la pen ako la pi ruinia pi ke ako ni tum ako step ako en Pini nang Congress pen ala jogot sing lagi pu er le pini nang litum nang lining ye man Pini tribal along le bang corporate fan kipi ada puthak the protest ye alam ko chingwa ya lo ni tum pini chokoi sarlo lapen pinang atum mat hat hai mene lasdak Congress party political parties atum do Congress atum do NPP do sipai mel atum do lasi pinang atum matha laso ai suwa puthak unitedly pen fight it the high person si matha sita itum is a belief do Congress party pen dame kai da ningje po border puthak no lapen ke non la corporation longle ki pia puthak no lahia puthak bangke tad majuk pe the komat mat opposition atum party BJP atum la sudak nang ke claim ke chok chabu ta ke fight ji hala so tum ben ka tu ben ke claim rap ya ji ban thang ka sik sak ave la sipini ni tuma hin mi da chikoi dun lo la pe ni tum isi kabisas dolo ka belief dolo Karbi Anglong arat atum tame la rakaduk kawinon chingrum pet pela so ke claim ji along non BJP along inut bahri tum ke do tum tame nang tum jong si Karbi akhe ban ching ho Karbi Anglong ri ban ching ho la pen corporate ban long li pi chok che pukama tha taman ulipun te non 8 January jitu a program lo ke nang chitu dun paga la hello ni hin ben
ka ipil lapen laswa kache song bangke ing tonte chun nangji longle papi longle det an lasu kham khe fansi non ka do we chingwai lo laswa pu thak bangke ni tuma party pen tame 100% chupol laino ni si nilabang so amai long tum Karbi culture le song ban film nang chatong lo kopia portion nang chatong nang kong malaga prekal kali ilitum Karbi Anglong along lip helang ten ka chenglo ka prek le tum Karbi right samuka nona por langdam plutang tum kachepang bo lok tum tum thegam nong lo lasi isi collective itu leaders dak chatong rapet pen kapre ka hampang kana chatong song hampang doan jelang pet pen jase met li tumalong le philang kupuson si gelang gelang arni ka pajok ji ma jase met pet non BJP ka chari atung Karbi Anglong along le kache jor ji lapang so sai ke kedeng bom bangkala ke ili tum obe pharu phana kana hok thedum do pula manal tum klar da galam lo lasi labang pache plang long nang ni pula bang laso aputha kache song ji pham isi one nation one voice bang itu teman beng nang ji isi ade dalong isi se yang tong hala so se yang tong ben mak sipir the bang bacha thang nang ji je Karbi Anglong au we kimi non e prang nang ke klang jilang ke dubom jilang atum a future alam akai lam tu tum matha pe dasame tum longle phelang bang ke men tuni tame bang aphan nang ke tum pe ke khe pul bang so se yang tong bang ke tum ben tame ke dam tang apor tame tum che song bom mang bom lo te bon feta nona bang ke nilu tum ninga che the bang la hello ek private pen dak kedoan kamat hage thek muchot ke thek ding atum pe nong sil tum asiang tong che pa dudun thek do lotang te lake il tum akar biara ra phan mat il tum au wiki nge tum tame akerat thi dum doji ko bang so alam tinok ni liban take matha da mula korsi kerang jilan Januari eda bang il tum mas procession bang tum dengkon ko la tolong bang ke kese bisna me hana bang ke il tum armona pa cha tong pen hala so asiang tong kache song amede na apa thudung ji kon bang tum je sik chodang pini kan masih pang cheng konto lapen ile tum dak mili hin ka mega chunur yang ngala hello pini ile tum kache song bang kala ke rat fi che song nang ji por hala bang so ile tum arat tum ta me nona por bang ke hem do jojera mek yang klet ko bang ka da nang ji lapen tum mega brand dun pen kengkam kache joro bang fil tum ka nang som do ko bang hin pen mang chunur pon tum lalu dili hin kan lap